Allez, il volte. Et il se lance pour la course école avec Florian Gauvin qui est complètement à l'extérieur. Le meilleur départ à l'actif du numéro 6, Figlio, mérité avec Chloé Véret qui s'est installée en tête. Avec en deuxième position la présence de Fort de France qui précède également encore Darling Lurabutin avec Cocktail des Bois qui est accompagné par Gluck alors que Ferrari Fall est à l'arrière-garde en compagnie également de Flavio Senoville, le numéro 4. Le bout de la ligne opposée. Avec toujours les mêmes aux commandes, Chloé Véret donc avec Figlio Mérité qui contrôle aisément la situation pour le moment, qui reste bien à la hauteur du leader, avec en deuxième position Fort de France, avec Mathis Percherancier, un peu plus loin trotte Darling Durabutin qui est à la corde, avec Gluck à son extérieur, alors que Cocktail Ludois se retrouve pour l'instant 5 ou 6e, devant également Ferrari Fall et un petit peu plus loin Flavio Senoville. Ils vont passer devant les tribunes, sous la conduite toujours du numéro 6, Figlio Mérité, qui était dans le sillage du leader, qui s'est un petit peu décalé maintenant. Fort de France est en deuxième position, devant Darling Durabutin, avec également Gluck, avec la corde Flavio Senoville, devant Cocktail Ludois, qui commence quelque peu à progresser, qui va certainement venir se poser dans le sillage de Figlio Mérité. Et Ferrari Fall est en dernière position. Le tournant. Avec toujours à l'extérieur Figlio Mérité qui est en dehors du leader, avec sur un deuxième rideau Fort de France, accompagné par Cocktail Ludois qui est à son extérieur en quatrième ou cinquième position, trotte toujours le numéro 7 Darling Lurabutin qui n'a pas quitté cette place depuis le départ, alors que Gluck progresse à son extérieur devant également Ferrari Fall ainsi que Flavio Senoville. Le début de la ligne opposée, ça ne bouge pas depuis le départ, ils sont deux par deux. Avec Florian Gauvin, le leader qui est à la corde, avec à son extérieur Figlio Mérité. En troisième position le long de la corde Fort de France, avec Cocktail Ludois qui est à ses côtés. Accompagné sur une troisième ligne par Darling Lurabutin, avec Gluck, avec également Flavio Senoville, ainsi que Ferrari Fall. Dernier tournant, avec le leader qui accélère maintenant. Fort de France qui peut d'ailleurs profiter de son aspiration qui est juste derrière avec en troisième position Darling Lurabutin, Florian Gauvin qui s'écarte et qui laisse les élèves maintenant s'expliquer avec Fort de France qui a pris l'avantage. Darling Lurabutin est en deuxième position devant Figlio Mérité avec également le long de la corde Flavio Senoville qui essaie de se rapprocher. Fort de France qui a pu bénéficier d'un bon parcours qui réaccélère mais Darling Lurabutin maintenant vient attaquer. Darling Lurabutin, Fort de France, Darling Lurabutin avec Elia Fernandez Rios qui prend l'avantage et qui se détache à 50 mètres de l'arrivée. Darling Lurabutin qui va s'imposer nettement la deuxième place qui est vivement disputée avec le numéro 3 le long de la corde Fort de France qui semble résister au retour du numéro 6. Il s'agit de Figlio Mérité, la quatrième place sans doute en dedans pour le numéro 2 Ferrari Fall.